posa jiraba tukubasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 6 April 2025 takani pompo ndipo tamvetserani. The DC mwana woopsa kwambiri olankhulira Malawi osauka amene alibe mawu koma amafuna kulankhula, obadwira ku Malawi konkuno ndiponso ndizafera konkuno, sindimaopa wina aliyense kupatula Mulungu, ndipo siku langa lokufa likazakwana atafuna Mulunguyo ndizafa koma osakhala kuchokera kwa munthu. Ndiye choncho antongwetongwe ena akamakhala akakhutakhuta masoseji yawo asamakambeza ine muzikamba za ana anu, muzikamba za amanu, muzikamba za abambo anu. Chosangalatsa nchonena kuti wina aliyense afune asafune, kauza ndiwe president, kandiwe minister, kandiwe wazikwanje, but there will be a day imenenso nawe uzafa. Ndiye ulotakhala kuti wasogoza anzako khandi 80 kumanda, iwenso uzafa. Ukanakhala kuti iwenso uzafa ndiye kuti inali nkhani inake yabwino kwa iweyo tu, koma aliyense tu azafa. Ndiye ulo atikhala mupasane mfuti, muzilandira mfuti m'ma-airport mu, kumazipitisa malo osiyana ku State House kwanuko. Ine sindimaopatu munthu, ndimangolankhula chilungamo, ndipo chilungamocho ndiye ndimangochilonjeza uyo straight, sindimachiponyesa nso iyayi. Lero tikambirana nkhani zitatu zazikulu. Nkhani yoyamba ndi mgwirizano wa zipani zosusa. Mgwirizano wa zipani zosusa zimene zayamba kupereka chimwemwe kwa Malawi. Zitamveka kuti PP, UDF, UTM, Afodi akhala pansi pano amba kukambirana za mgwirizano. Imene ni nkhani yathu yoyamba. Nkhani yathu yachiwiri tikambiranapo za nchitidwe onyasa umene yabungwe la MEC komanso apaki ndi mabungwe ena komanso donor community akuulekerera nchitidwe umene akupanga IMCP amene sopano ayamba kampeni yodabwisa imene sinachitikepo pa ziko linolo chiyambireni. Kampeni yomanyamula anthu kuchokera ma district osiyana kumabwera nawo ku State House koma atatenga chovotera. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani yathu yomaliza izakhala nchitidwe wokuba makamaka umene akuchita ma ministers. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndingokupemphani inu anzathu okhala ku South Africa, kunena kuti mukamakhala kumeneko muziziwa kuti mukukhala ziko la eni, ndipo pakuyenera kuti muzikhala anthu ogwirizana, osakhala anthu opangirana zoyipa. Malipoti amene akuchokera ku mabungwe osiyana kuphatikiza ku embassy ndionena kuti pali mtundu wina wa Malawi, few individuals, mafoni awo alipo, mapicture awo alipo, maina awo alipo, amene akupanga nchitidwe woyipa kwambiri muziko la ku South Africa, kuwapangisa Malawi anzawo kupeza mavuto osiyana powabera zinthu zawo komanso powanamiza kuti awalemba ntchito, awapezera ntchito yoni nkhalakale ndikumayitanisa maranzi amene ndi ovuta kuti munthu awapeze. Munthu uto amene ali ku South Africa sikuti anangopita kumene kuja kumaka kuondwa, anapita kumene kujako kuti akapeze ntchito, akayang'ane kakobiri kuti athandizire ana ake, makolo ake kuno kumuzi. Ndipo kalero ukatumiza ndalama, munthu akatumiza ndalama zimakhala ndalama za pamwamwa. Lero anthu ena ake antongwentongwe ena asizina mutole mziko la ku South Africa akumabera Malawi anzawo kuabera ndalama zambirimbiri powanamiza kuti awalemba ntchito. Ichi si chikhalidwe chabwino. Anthu okhala kuti ndifeso a ziko limozi tinayenera kuti tizikhala anthu odalirana, osakhala opangana chipongwe. Choncho ndikupempheni inu a Malawi kunena kuti amene muli ndi chikhalidwe chimenechi ngati mupitirire tikuchitani expose, tichula maina anu, matelefoni namba anu, kumene mukuchokera, ndipo khalidwe umene ukuyenera utheretu, chifukwa si bwino anthu okuti mwachokera dziko limozi ndikumapangana chipongwe.
Amalawi ambiri ndi okondwera kwambiri atamva nkhani kuzera pa Zodiac Online komanso masamba a mchezo osiyana-siyana, mawayilesi osiyana-siyana kunena kuti president chamachidwa Enoch Chihana atupere Muluzi, Daliso Kabambe komanso chipani cha PP, anthu amene wayamba kukambirana za possible alliance. Iyi ndi excitement news imene Amalawi ambiri akondwera nayo. Komano katikati mopanga zimenezi Amalawi so apereka ma mixed feelings kunena kuti inde izi ni nkhani yabwino kwambiri, ndipo imene ni nkhani imene ife ngati ma activist komanso Amalawi ambiri akhala akuinena kunena kuti pakhale alliance, pakhale mgwirizano wa zipani zonse zosusa. Koma tikayang'ana mkatimo mene akunenera anthu ajawo chipani cha DPP mulibemo, kodi sipano chikuchitika ndi chani? Tikufuna ndikuuzeni izi mosabisa iya mosanyengerera so kunena kuti alliance popanda DPP ndiye kuti muziwe kuti imeneyo si alliance. Alliance popanda DPP mukuperekaso passport ina yonena kuti chipani cha MCP chimene chazuza anthu muziko lino, chimene chapereka nkhawa chaonesa anthu zimene sanazionepo, chizalamulirabo beyond 2035 chifukwa chopanda mgwirizano, chosalolerana, mtima ozikonda. Iniyo a DPP muziwese kuti pa inu nokha popanda zipani zina zosusa you are nothing. Sidi kudziwa kuti muli ndi fear yanu ndi iti, chifukwa mwina kuli ma perception zimene anthu akulankhula kunjaku. Ena amati akakhalama ninakuti president Mutharika anakula, koma nanga waulo atakula koma ndi torch bearer komanso ali ndi ma numbers. Izizi wina afune asafune aziwe kuti kuli ma numbers ndipo ndi chipani chachikulu. Ena manena kuti ayi amayi Joyce Banda anachuka ndi Kashigate, so what? Koma ndi mtsogoleri wa chipani chawo. Ayi Daliso Kabambe yalibe experience, zizakhala ngati zomwe ziso za aujene awa Lazarus Chakwera, koma nanga ndi torch bearer. Ayi Enoch Chihana amangochuka kumpoto kokhako, ndi ayi amene imwakuti Amalawi tazisiyeni zimenezo. Ayi atupere ni mwana wa Bakiri Muluzi. Ndenu saini yakuti nayeso ziko likhale ngati la Muluzi. No. Amalawi tatende zisukusula. Ngakhale wolokunja, ngakhale ku Kenya ukuku kuli mwana uchama choda kuti Uhuru Kenyatta. Abambo ake so anakhalapo president. So I don't see any problem. And inuyo mwina so a DPP mwina muli ndi fear of the unknown, kunena kuti anda china chache chitachitika kusogoloko ndiye kuti chipani chatu chita. You do not think about your party, you should think about Malawians. And inuyo a DPP mukangopanga blanda yosajoina alliance ndikumanena kuti aliyense aime paekha ndiye tikapanga round yoyamba ndiye tizalowaso round yachiwiri. You are making a very big mistake. Malawi mene akuvutikira lero sizi kufuna swati zoyesa jibagira kuti jibagira chikachimenya tione kuti munthu agwa kapena ayi, kunali kumanga jibagira chimodzi kutibula. Otherwise anthu awawa akupanga mafilimu koopsa, anthu awawa azakutakatani. The moment mungopereka ma divisions mu alliance kuti ena anu musalowemo, muziwe kuti that is the end of you, ndipo muzachita regret kwambiri. So apapa pakufunika kulolerana, pasakhale kuti adifewa a DPP we are the biggest party ndiye tikufuna so titengeso ujeniso running mediso mujipani mwathu momo. That is a mistake. There is no way in what DPP mungu atengeso running meti mujipani mwanu momo. Yeti kuli mujipani zinazi kuli ma PPO, UTM, UDF afford. Mukanakhala pansi ndi kuyangana about the Malawi. Focus za Malawi, do not focus about za chipani zanu. So ine nangofuna mama wao uno kuzera kwa Malawi amene andituma ndikuchenjezeni inuyo ma alliance partners zonena kuti mupange ma alliance kenako basi ndiye muzakhale pamozi round 2 yo mwaizi wa bwanji kuti izachitika. Anthu awa amene akupangira mmatongwe amene wamonga amene tanenera akupanga zinthu zoopsa kwambiri. Kodi tikunjaku kukuchitika zinthu. That is why tikunena kuti
ino ameki komaso ino apaki ni mabungwe mkuyenera musegule maso anu. Meki cholinga chake anachipasa mandate yopanga free and fair elections. Koma zimene zikuchitika pano pa abale anga munati mupite ku mzinda wa Lilongwe, mukalowe kusalima, mukalowe kunkhotakota, kukunyamulidwa anthu owopsa daily, mabasi osiyana-siyana, magali moto a polisi onyamula anthu, magali moto a boma, a road traffic, magali moto osiyana-siyana kumanyamula anthu kumapita nawo ku State House, ma private buses nkati kuafufuza anthuwo alese ali ndi chovotera. Andi chovotera ndi document yotetezedwa kwambiri. Koma pali bungwe la Malawi Electoral Commission komanso apaki ndinu makape kwambiri, because ngati Malawi muno muti muzayambike ziwawa, muzayambise ndinu chifukwa mukusekerera chipani cha MCP kwambiri. Chipani cha MCP chikupanga zinthu zoopsa koma iniyo at your watch, but you are not doing anything. Munayenera kuachita amene wawa summon ndi kuachita warn, because akutenga chimene cha chovotera ja ulendo nacho ku State House chifukwa choti khaya ali mboma kandi iwo wakulamula ndi ali ndi mphamvu zambiri. Andi chomvesa chisoni nchonena kuti apart from Malawi amene akupita kumene koko kumaka amwa mimowa, mawaini, kumadya nyama, ndi kumavina, ndithu zoona ndithu kumene kukutengedwaso anthu akunja. Amene tu Malawi ainyake amene ali kunja kwa kulephera kuvota, sazavota, koma akuatenga anthu ochokera ku Mozambiki, akutenga anthu ochokera ku Rwanda, ku Burundi, ndi kumapita nawo ku State House, ndi kumakanyengerera kuti tikufuna ife muzativotere, mukativotera muzakhala mu environment yabwino kwambiri. Ndipo kwa anthu amene akuitanidwa kumene kwa amene ndamvera ine chisoni ndi maburundi ndi marwandizi, inu zoona mwayiwala makontena anu aja, akupasani makontena anu aja, mwayiwalira nkhaza zimene anakupanga na MCP pakati yapo. Inu ndinu anthu ofoira kwambiri, kapena mwina ubongo wanu sukuyenda bwino malinga ndi zipolopolo zimene munazoona nthawi imeneji. I don't think it is true kuti iniyo maburundi ni marwandizi lero limukamapite ndikumakachita wine and dine ndi chakwera, ndikumasangalala kumene mwazuzikira iniyo anthu inuyo. Anthu inu ena anatumizidwa anzano, ena anapita kunja anakaphedwa kwawo, ena ali mu ndende, ena no business yanu anachita collapse. Lero inu maburundi ndi marwandizi mungamanyamuke ndikumakasekerera anthu amene wawo mutalembesa mavoti ngati ziko linondirano. Alimo tu maburundi ena ni marwandizi ena anzeru amene osasusuka akupanga mabusiness yawo nomo kumasatira ndikumalemekeza malamulo aziko la enyaje. Koma alipo ena makape ndithu munyamuka ndithu kumakavina adi ku State House kumasangalala ati ziri bwino kumasangalala kumene koko kumadya kumene koko nyama chimwayiwalira kuti mwazunzidwa koopsa ndi boma limene la MCP. Mwazuzidwa ndi maminister amene mumu kupanga maplani okulandani mamillions yanu, mwalandidwa chuma chanu, ena mwafika size yomadwala matenda a BP kudandaulira chuma chanu. Lero mukupita kumakachita dine and wine ndi anthu amene ajawo. Ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri, you must think twice. Otherwise ngati mukufuna zimenezi muwaloleso anthu amene ali kunja achite register nawo so azavote. Amalawi itu amene ali maiko akunja amafuna kuvota muziko lawo. Bwanji iniyo ngati mukufuna bwanji osaitanisa kapena osapereka malamulo okuti anthu ali kunja azivota bwanji. Otherwise this is bullshit. It is completely bullshit. Anthu okuba inuyo. That is why tikufuna timalizire nkhani yathu, nkhani yokuba. Tafuna ndikuuzeni kunena kuti mafilimu anu wonse ministers alipo ministers angapo tikuadziwa ifeyo akumazera kudomwe uko ku Mozambiki uko, akumatenga katundu osagwirisa ntchito MRA ndikumatulukira naye ku mitundu ku Lilongwe kubunda uko ulendo ma warehouse mwawo. Zonsezi tikuziziwa. Ena anu munaba pakana mauje ni matransformer amarepo ajawo ali manyumba mwanu, ali mahotelo mwanu, ali maloji mwanu. Ditu muntu kukatenga uje ni transformer jaya amarepo ijayo phase kandi 9 ndikukayika pa komopaje.
mene anthu akuvutikirira magesi malai muno anthu akusowa magesi koma wina ndithu ndikukatenga ndithu transformer yose yatunthu ndikukayisiya pa khomo paje kuyisiya pa lodge paje kuyisiya pa hotelo paje koma ndiye mwafasa anthu okuba MCP ndiye paliso winaso Eugene MP wina ogwa kumangoji wangosankhidwa kumene kukhala minister aposa chida pompano amene yonso ndiye akuba koopsa ali pakatero yoopsa akumatenga katundu osiyana matraki kumanyamula matraki katundu kuzembesa MRA mukati chonje muziachita panishi ya Malawi osalakwa palitu Malawi yena amene amasatira malamulo kumapereka misonkho koma lero mukumapitira manyumba mwawo ndikumaka achita search ngati kapena ali ndi mfuti kuwalanda china chilichonse ndi mafoni omwe kumvesa chisoni kuti kumalawi kunoko anthu timapangana nkhanza toka koma anthu obwera ndi inu ma ministers ndi amene mukunjoya kwambiri ndikunena tu inu ma ministers amu chipani cha MCP amene pakati apo munali ndi katero yani yokuba forex ndikumaka ika pa black market ndikumaka gulisa inu ndikumapeza ma profit ziko lomvesa chisoni kwambiri kupeza profit yochuluka kwambiri ndikumapita ngakhale ulo ku Zambia ndikumapita ulo ku South Africa kumaka gula zinthu in US dollars zimene sizinachitika pakana anthu akumene ndikumada kuti kumatiimbira mafoni kumafusa kuti kodi amene ndi ndani amene minister amene ndrama akuzitenga kuti koma ndiyetu mwaba koma lilipo siku limene muzayaluke ndipo simuzakhulupirira Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village T.A. Babuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.